Oh, jadi lawan gua Kang Gojek. Sembarangan, jangan keliwat polos, sambel. Lu baju lu hijau. Bang, emang lo kemarin datang ame rombongan segini banyak, segala persyaratan udah lu dibawa lo. Eh, jangan ditanya. Terus, Eh, naik Metro Mini kena ke si Ustin. Panas-panas tetap aja jalanin. Maksud lo? Abang minta syarat apa tolong sebutin. Minta Monas juragan saya bawain. Juragan saya, bang, cari menantu tidak pandang harta, bang. Lo dengerin, bang, syarat yang pertama, bang, orang sini. Apa? Bang beli kue taruh di nampan, kue dibawa untuk dimakan. Syarat pertama, Bang Pajar mesti tampan dan juga punya banyak kontrakan. Waduh. Jadi syaratnya punya kontrakan. Lah iya dong. Eh, abang jangan sembarangan. Kalau masalah kontrakan, juragan saya nomor satu. Abang tahu kebun kacang? Tahu. Abang tahu kebun melati? Tahu. Abang tahu kebun sirih? Itu hartanya dia. Nah, itu tanah abang. Bohong dong kalau kayak begitu. Lah, gua nggak salah.